Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha viajen servisu ba Repúblika Populár Xina, hodi partisipa abertura Asian Games tinan 2023 ba dala 19 ne'ebé sei hala'o iha sidade Hangzhou, Xina. Xefe Governu Xanana Gusmão sei partisipa uluk iha abertura Asian Games ne'ebé sei lansa husi Prezidente Repúblika Populár Xina, Xi Jinping, iha loron 23 Setembru. Eventu desportu mundiál Asian Games partisipa husi atleta modalidade rihun resin husi nasaun oioin, inklui Timor-Leste. Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão sei hasoru malu enkontru ofisiál ho Prezidente Repúblika Populár Xina, Xi Jinping, hodi diskute kooperasaun bilaterál rai rua. Hafoin enkontru xefe Estadu Xina, PM Xanana akompaña ho Embaixadór Timor-Leste, Abraão Santos, sei hasoru estudante timoroan sira. Governu Xina mós konvida atleta timoroan hamutuk na'in 58 ne'ebé reprezenta Timor-Leste kompete iha Asian Games.